Սիրելի ընկերուհիներ, ընկերներ եւ բարեկամներ, ամենամեայ մեր աւանդութեան հաւատարիմ, այսօր եւս Դաշնակցութեան հիմնադրութեան տօնակատարութեան զուգահեռ, կու գանք յարգելու յիշատակը մեր նահատակուած եւ ննջեցեալ ընկերներուն։ Շատ բան լսած ու կարդացած ենք անոնցմէ իւրաքանչիւրին կեանքին եւ գործին մասին։ Տակաւին, բախտը ունեցած ենք անոնցմէ ոմանց անձամբ ծանօթանալու, իրենց ընկեր եւ զինակից ըլլալու, բայց մանաւանդ իրենց ոգիով թրծուելու, իրենց կորովով ներշնչուելու եւ գիտակից անոնց դաշնակցական գաղափարական դպրոց եւ ուսուցիչ ըլլալու հանգամանքին, իրենցմէ այնքան բան սորվելու։ Անոնք ապրեցան ու գործեցին դաշնակցականավայել համբերութեամբ եւ խորհրդապահութեամբ։ Նուիրաբերեցին իրենց կեանքը ու մեկնեցան այս աշխարհէն անաղմուկ, մեր պատմութեան հերոսամարտերը իրենց արեամբ կերտած մեր բիւրաւոր յայտնի ու անյայտ անանուն հերոսներուն պէս։ Կ'ըսուի, թէ մոռնալու շնորհը Աստուծոյ մարդկութեան պարգեւած ընծաներէն մէկն է։ Թէ անհրաժեշտ է ի վերջոյ մոռնալ մեր ցաւերն ու տառապանքները, մեր ապրած յուսախաբութիւնները, մեր հարազատներու եւ սիրելիներու կորուստը։ Ու բնական է, որ տարիներու թաւալումին հետ այս բոլոր ցաւերը մեր առօրեայ հեւքին եւ ամէնօրեայ հոգերուն ազդեցութեան տակ նսեմանան։ Ու բնական է նաեւ, որ առաւելագոյն պարագային երբեմն պատահի դէպք մը, լսենք խօսք մը, կամ մէջտեղ ելլէ հինէն պեղուած պատկեր մը, որ մեր մէջ յանկարծ արթնցնէ անոնց յիշատակը, որ սակայն շուտով դարձեալ չքանայ երկնային ասուպի մը պէս։ Այդպէս չէ սակայն մեզի համար, ու այդպէս պէտք չէ ալ ըլլայ յատկապէս հոս եւ այլուր ննջող մեր ընկերներուն պարագային։ Մենք հոս կու գանք ոչ միայն նահատակ ու հանգուցեալ ընկերներուն յարգանքի տուրք մատուցելու եւ խոնարհելու իրենց յիշատակին առջեւ, այլ նաեւ կու գանք դաս եւ օրինակ առնելու իրենցմէ, գօտեպնդուելու իրենցմով, մենք մեզի յիշեցնելու, թէ ինչու դաշնակցական եղած ենք եւ թէ ինչպէս պէտք է դաշնակցական մնանք ու գործենք, այնպէս, ինչպէս ապրեցան ու գործեցին իրենք։ Կու գանք, որպէսզի իրենք մեզի յիշեցնեն, որ դաշնակցականին համար կեանքը յարատեւ կռիւ է, ամէնօրեայ պայքար, զոհաբերութիւն եւ ամբողջական նուիրում հայրենիքին ու հայ ազգին բարօրութեան ի խնդիր։ Կու գանք իրենցմէ սորվելու, թէ ինչպէս կարողացան ցարական ոստիկանութեան խիստ հսկողութեան ներքոյ հիմնել այնպիսի կուսակցութիւն մը, որ հաստաբուն կաղնիի մը նման կանգուն կը մնայ մինչեւ այսօր, դէմ դնելով անցած բոլոր փոթորիկներուն ու իր դէմ լարուած դաւադրութիւններուն եւ հալածանքին։ Ինչպէս կրցան դարերու բռնակալութեան տակ հիւծած, յուսահատ ժողովուրդին նոր յոյս եւ կորով ներշնչել։ Երեք երկիրներու սահմաններ կտրելով, դէպի երկիր զէնքի փոխադրութեան եւ հայ ժողովուրդի ինքնապաշտպանութեան պատասխանատու գործերը կազմակերպել։ Ապա, Ցեղասպանութենէն ետք, անապատներու մէջ կորած հայ մանուկները հաւաքելու եւ զանոնք դարձեալ ազգին վերադարձնելու նախաձեռնել։ Քիչ ետք, սոված, սարսափած ամբոխէն հարուածող բանակ ձեւաւորել եւ այդ բանակը փառաւոր յաղթանակներու առաջնորդել, 600 տարուայ խաւարէն ետք անկախ պետութիւն ստեղծել եւ տիրող քաոսին մէջ պետականութիւն կերտել եւ համալսարան հիմնադրել։ Կարելի է այսպէս անվերջ շարունակել մեր նահատակ ու ննջեցեալ ընկերներուն իրագործումներուն շարքը, յիշելով Հայոց Ցեղասպանութիւնը յղացող եւ գործադրող հրէշներու պատժական գործողութիւնները, անցնելով աշխարհով մէկ տարածուած հայկական սփիւռքի մէջ հայ ժողովուրդի շահերն ու իրաւունքները պաշտպանելու եւ անոր ինքնուրոյն գոյութիւնը պահելու դժուար աշխատանքէն, հասնելով մինչեւ Լիզպոն ու չմոռնալով Արցախի ազատագրութեան համար մղուած պայքարին մէջ մեր ընկերներուն ունեցած բախտորոշ դերակատարութիւնը։ Այնքան բան կայ ուսանելի անոնց կեանքին եւ գործունէութեան մէջ։ Ու երբ այսօր դարձեալ ամպոտած է հայոց երկնակամարը եւ բազմաթիւ եւ նորատեսակ սպառնալիքներ կը ցցուին մեր դիմաց, Մեզի համար բնական է, որ մնանք մեր ննջեցեալ ընկերներու օրինակին հաւատարիմ եւ անոնց աւանդին տէր կանգնելով անգամ մը եւս մեր ամբողջ ներուժով, կարողականութեամբ եւ անսակարկ նուիրումով լծուինք հայրենիքին եւ հայ ժողովուրդին պաշտպանութեան գործին, թէ Հայաստանի եւ թէ Միջին Արեւելքի հայահոծ երկիրներուն մէջ, ու նաեւ հոն, ուր վտանգ կը սպառնայ մեր ժողովուրդին, մեր ազգային արժէքներուն եւ աւանդութիւններուն։ Կը գիտակցինք անշուշտ, որ այս բոլորը կ'ենթադրեն ճգնաժամ աշխատանք եւ մեծ զոհողութիւն, որոնց սակայն վարժ եւ սովոր եղած է Դաշնակցականը անցնող 135 տարիներու ընթացքին։ Եւ այսպէս ալ Դաշնակցութեան դրօշին տակ անմնացորդ նուիրումով գործած է ան մինչեւ իր վերջին շունչը։ Այսօր, աւելի քան երբեք, անհրաժեշտ է, որ նոյն այդ ուղիով ընթանանք նաեւ մենք, մեր գործունէութեան առանցք ունենալով մեր հայրենիքն ու հայ ժողովուրդը։ Հոս եւ այլուր ննջող սիրելի ընկերներ, ձեր վարձքը կատար։ Անգամ մը եւս կու գանք խոնարհելու ձեր վաստակին եւ յիշատակին առջեւ։ Հանգիստ ննջեցէք։ Կը վստահեցնենք ձեզի, որ մենք պատուով եւ հաւատով պիտի շարունակենք ձեր երթը, մինչեւ որ մենք ալ մեր կարգին ձեր ջահը յանձնենք գալիք սերունդին եւ այսպիսով սերունդէ սերունդ ձեր երթը յանգի ձեր եւ մեր նպատակներու ամբողջական իրագործման։